Манчицятнень кисэ ярмакост тагояк ёмавтызь Мордовиянь эрицятне. Закононь колыцятнень тевест а нолдамга уледе редицякс. Теньгушевань буень эрицясь ёмавтсь 80 тёжадо ламо целковойть питневтеме яволявксонь сайтсэ ардомапелень запчастень рамамсто. 48 иесэ цёрась манчемань тевде пшкадсь полицияв. Питневтеме яволявксонь сайтсэ сон мусь эрявикс запчастень миемадо куля ды мессенджерсэ сёрмадсь микшницянтень. Кортазель, рамицянтень весемесь карми пачтязь транспортонь компаниянть вельде. Ды теде мейле цёрась кучсь икелепелень пандовкс. 85 тёжат целковойть. Ансяк седе тов микшницясь ёмась ды нардызе яволявксонть. Запчастесь рамицянтень эзь пачкоде. Цёрась пшкадсь полицияв. А вана Саранонь эрицясь ёмавтсь вейке миллиондо ламо целковойть электронной микшнематнесэ. Полицияв пшкадсь ошонь 48 иесэ эриця. Цёрась ёвтась, мартонзо мессенджерэнь пачк сюлмавсь асодавикс ломань, кона невтизе прянзо кода ярмаконь путомань биржань бизнес-партнёрокс. Ды ёвтась шожда ярмаконь саемадо. Манчицясь мерсь, бойкасто сюпалгавтоманть кис телефонс васня эряви аравтомс эрявикс приложения, тешкставтомс эсь прянть ды путомс ярмакт. Кунсолыцясь зярыя таргонь перть путнесь покш ярмакт башка счётс. Седе тов цёранть ульнесь мелезэ саемс ярмаконть, ансяк биржань важодицясь лоткась мартонзо лиснеме сюлмавомас. Весементь чарькодемстэ манязесь пшкадсь полицияв. Содадо, а чарькодевикс тевсэ козоньгак ярмаконь путомась зыянонь кандыця тев. Банкс ярмаконь путоматнеде башка, конатнень страхови государствась, арась кодамояк лия ёнкс, конань коряс карми лездамо. Александр Данильчев, Кулят.